Mpok Nunu minum air raksa, salah minum, dia keausan. Assalamualaikum yang lagi puasa, semoga lancar sampai lebaran. Oke, jumpa lagi dengan Aye Jali, ondel-ondel merah yang paling kece. Nah, gimana teman-teman puasanya? Pada lancar kan? Jangan sampai pada jebol dah, soalnya udah pada gede, udah bukan zamannya jebol lagi. Kasihan kan orang-orang di rumah, makanan dihabisan sebelum waktunya buka. Nah, daripada ngomongin puasa, mending kita lanjut ngaji dah nih ya. Soalnya udah lama nih kita pernah ngaji. Tapi sebelum kita ngaji, Aye di sini ngajak teman-teman buat berdoa bersama biar ilmunya bermanfaat, biar ilmunya nyangkut. Nah, ayo dah kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin ya robbal alamin. Yuk kita ngaji. Nah, sekarang kita lanjut ke pengajian selanjutnya, yaitu huruf so. Huruf so. Sekali lagi so. Nah, lanjut di bawahnya nih. Nah, so a sya, so a sya. Sampingnya so sya za, so sya za. Lanjut sa ro so, sa ro so. Di bawahnya so sa za, so sa za. Da sa so, da sa so. Sya ro ta, sya ro ta. Lanjut di bawahnya sa kho so, sa kho so. Ha so da, ha so da. Za za so, za za so. Lanjut di bawahnya ha za ro, ha za ro. Sya ba so, sya ba so. Sa kho za, sa kho za. So da kho, so da kho. So ja za, so ja za. Sya ro za, sya ro za. Fa kho so, fa kho so. Oke, semuanya a ba ta sa ja ha kho da za ro za sa sya so. A ba ta sa ja ha kho da za ro za sa sya so. Alhamdulillah, kelar juga ngajinya. Kelar juga kan akhirnya. Nah, gimana teman-teman ngajinya? Mudah-mudahan pada paham dah ya, dan bisa ngamalin biar nanti bisa bernilai ibadah. Nah, mungkin ini aja dari Aye. Aye Jali, ondel-ondel merah yang paling kece, ngucapin salam dulu nih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah semuanya, bye.